예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야에 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 항상 nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor. Que Dios a su Hijo diremos y hallamos en el favor, hallamos en el favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo diremos, ¿no? Es el título de la alabanza. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad y nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. Él nos ha comprado con su sangre, ¿no? Ha pagado con sangre en la cruz por nuestros pecados, para así volvernos hacia el Padre. Y mediante su sangre podemos decir, ¿no?, que ahora somos justos, santos y perfectos. Mediante esa voluntad, en esa voluntad somos santificados, ¿no? Solamente esa palabra es lo más importante para nuestras vidas. Ayer estábamos de fiesta, ¿no? Hemos celebrado Navidad por adelantado. Muy hermoso, ¿no? Sí. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 94. Himno número 94, Tierra de Palestina. Tierra bendita y divina es la de Palestina, donde nació Jesús. Eres de las naciones cumbre, bañada por la lumbre que derramó su luz. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Cuenta la historia del pasado, que en tu seno sagrado vivió el Salvador. En tus hermosos olivares habló a los millares la palabra de amor. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida nos hablarían bien. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Él derramó hasta la última gota de su sangre por nosotros, ¿no? Por nuestros pecados. Como decía, ¿no? Ayer estábamos de fiesta, festejando la Navidad, ¿no? Aunque no es la fecha exacta, ¿no? Pero también podemos recordar de esa manera que Jesucristo vino a morir a este mundo. Él murió por nuestros pecados. La verdadera Navidad, la cual podemos tener nosotros, es cuando Jesucristo se encuentra con nuestro corazón, cuando Él está en nuestro corazón, cuando aceptamos la palabra de Jesucristo, que Él nos ha salvado de nuestros pecados, porque Él vino a morir, ¿no?, por nosotros. Y su nombre, Jesucristo mismo, dice, ¿no?, el que salvará a su pueblo de sus pecados. Vamos a seguir alabando. Vamos a cantar el himno número 65. Himno 65, en un pesebre yace un niñito. Perdón. El número 76, por favor. Himno 76. Al mundo paz nació Jesús. Nació Jesús, nació ya nuestro Rey, el corazón tiene luz y paz con Santa Grey, y paz su Santa Grey, y paz su Santa Grey. Al mundo paz el Salvador, en tierra reinará, ya es feliz el pecador, Jesús perdón le da, Jesús perdón le da, Jesús perdón le da, Jesús, Jesús perdón le da. Al mundo él gobernará, con gracia y con poder, a las naciones él mostrará su amor y su poder, su amor y su poder, su amor y su poder. Una canción muy conocida, ¿no? Navidad. Realmente Navidad es eso, ¿no? Dios con nosotros, Emanuel. Él vino a este mundo, ¿no? Mediante su Hijo Jesucristo. Así también, ¿no? Mandamos saludos a Radio Jerusalén, para los que nos escuchan mediante Radio Jerusalén, también mediante las diferentes redes sociales, por Facebook, por YouTube, y así también pueden ser parte, ¿no?, de este tiempo donde se comparte la palabra, donde podemos escuchar y así avanzar. Pero más que todo invitamos, ¿no?, a los hermanos para que puedan venir aquí a la iglesia y compartir entre todos así. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 75. Himno 75, la noticia sin igual. La noticia sin igual, el ángel la dio a los fieles pastores del campo en Belén. Y aunque el frío invernal en la noche cundió, las ovejas estaban cuidadas muy bien. Noel, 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 Noel. Hoy ha nacido el Rey de Israel, y una estrella todos vieron al brillar, que viajaba hacia el oeste del vasto confín. A la tierra alumbró con su luz estelar, día y noche continuos en regio festín. Noel, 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 Noel. Hoy ha nacido el Rey de Israel, y los magos por fe, siempre en pos de esa luz, caminaron de lejos en busca de un rey. Y al llegar hasta Belén, donde estaba Jesús, le adoraron con gozo su santa grey. Noel, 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 Noel. Hoy ha nacido el Rey de Israel. Adoremos a Jesús en unión y amor, por los muchos favores que Él siempre nos da. De la tierra y del mar y del cielo es creador, por su sangre nuestra alma salvada está. Noel, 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 Noel. Hoy ha nacido el Rey de Israel. Sí, aunque muchos, ¿no?, en este tiempo festejan la Navidad, ¿no? También nos invitan, ¿no?, para pasarla en familia, para estar juntos. Así también aprovechemos, ¿no?, para predicar el Evangelio. Como ayer decía, ¿no?, pastor, Jesucristo nació en un lugar humilde, en el lugar más bajo, el despreciado, donde ni un niño podía haber nacido. Pero esa fue la voluntad del Padre, ¿no? Esa fue la voluntad de Dios. Entonces, de esa manera también podemos predicar el Evangelio a las personas que necesitan a Jesucristo en su vida. Todos necesitamos a Jesucristo, ¿no? Este tiempo es para aprovechar, ¿no? Si estamos en familia, recordar el nacimiento de Jesucristo y así anunciar el Evangelio hacia las personas. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 58. Himno 58, Noche de Paz. Noche de paz, noche de amor, todo duerme en derredor, entre los astros que esparcen su luz, bella anunciando al niñito Jesús. Brilla la estrella de paz, brilla la estrella de paz. Noche de paz, noche de amor, oye humilde el fiel pastor, coros celestes que anuncian salud, gracias y gloria en gran plenitud, por nuestro buen Redentor, por nuestro buen Redentor. Noche de paz, noche de amor, ved qué bello resplandor, luz en el rostro del niño Jesús, en el pesebre del mundo la luz, astro de eterno fulgor, astro de eterno fulgor. Sí, Jesucristo nació en un pesebre, ¿no? En un lugar tan humilde, ¿no? Así también vino en nuestras vidas, ¿no? En un momento donde teníamos tanta situación y dificultad. Y Él pudo nacer en nuestros corazones. Por eso, ¿no? Predicar el Evangelio es algo tan hermoso. Dichosos son los pies, los cuales anuncian la paz, también dice su palabra, ¿no? Sí. También pedimos, ¿no?, a los hermanos puedan apagar sus celulares, ¿no?, o ponerlos en modo de silencio para así escuchar con atención la palabra, ¿no? Y también si tienen alguna necesidad o algo que hacer, puedan hacerlo en este momento para no interrumpir, ¿no?, la prédica, y así avanzar y poder escuchar con atención. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 290. Himno 290. Cantad a Dios con alegría. mensaje del Señor, de la verdadera vida que nos da con tanto amor. Cada historia de la Biblia nos relata su poder. Démosle nuestra alabanza, demos todo nuestro ser. Nuestro Dios, te agradecemos tu sin par revelación. Prometemos ser testigos a nuestra generación. Tu evangelio anunciamos a la inmensa humanidad. Tu palabra llevaremos al hacer tu voluntad. Cristo nos dejó un mandato en su hora de triunfar y nos pide todavía ir al mundo y predicar, que los hombres todos sepan que Jesús es su bondad, que su amor sincero y puro quiere darles libertad. Una alabanza muy hermosa, ¿no? Sí. Realmente solo por la palabra podemos cantar y alabar, porque Él así nos lo permite, ¿no? También, ¿cuántos están preparados para el campamento mundial que se va a llevar en Perú? Vamos a viajar muchos, ¿no? Vamos a ir allá, vamos a disfrutar, vamos a cantar, vamos a alabar, escuchar también la palabra del Señor. Un tiempo muy hermoso que se va a llevar, ¿no? Así también preparándonos para el campamento del siguiente año, ¿no? 2025 que tenemos en Sucre. Invitar también a los hermanos para que puedan venir y así conocer la misión, conocer también la palabra del Señor. Vamos a seguir alabando al Señor, ¿no? Vamos a cantar el himno número 20. Himno número 20, ¿cuán grande es Él? Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí murió. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Hasta aquí, gracias. Muy buenos días, hermanos, muy buenos días, hermanas. ¿Cómo están? Amén. Este año Dios nos ha permitido, ¿no?, pasar muchas cosas, ¿sí?, delante de Dios. Y de verdad agradecemos al Señor, ¿sí?, porque anoche también teníamos, ¿no?, la cena navideña. Muchas personas participaron, ¿sí?, han ganado canastones, han cenado muy bien. Ahora también queremos invitar, ¿sí?, a todos los que están participando, que nos han invitado, para que puedan conectarse con la iglesia. Amén, hermanos. Seguramente hoy van a comunicar en el transcurso de, al finalizar el culto, qué actividad se quiere realizar. Y esperamos que puedan invitar, ¿sí? Todo lo que hacemos tiene un objetivo principal. ¿Cuál es, hermanos? Amén, anunciar el Evangelio. Aquí justamente detrás está la promesa. Segunda de Reyes 7:9, que dice, hoy es días de buenas, ¿sí? Y si nosotros callamos, vamos pues ahora, entremos y demos la nueva en casa del rey. Amén. Amén. Entonces esta mañana vamos a orar. Voy a invitar al diácono Eduardo Fernández, quien va a orar por el culto, por el servicio dominical. Y también voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, aquí adelante hay bastante espacio, ¿sí? Les invito a pasar. Y también, ¿no?, sus celulares, por favor, hermanos, pueden ir apagando o ponerlos en modo silencio. Adelante, diácono. Vamos a orar, hermanos. Padre Santo, bendito Dios Todopoderoso, en esta mañana usted una vez más nos permite reunirnos delante de usted, Señor, porque realmente usted nos ama mucho, Señor. Usted tiene la misericordia, Señor. Por eso usted así, Señor, nos permite. Usted siempre nos quiere compartir su palabra a fin de que nosotros no podemos ser engañados por nuestros pensamientos, ni mucho menos por el corazón que usted mismo nos recalca, Señor. Es engañoso y perverso, así dice usted, Señor. Aunque así dice, Señor, aún así nosotros nos dejamos guiar por nuestros pensamientos, Señor. Por eso, Padre Santo, conociendo esto, usted, Señor, siempre está queriendo compartir su palabra, Señor. Porque de verdad su palabra nos hace libres, Señor. Pero a veces somos atrapados, Señor, por el Satanás, Señor. Por eso, bendito Dios, usted tiene tan misericordia. Aún así, Señor, su mano está extendida, Señor. Padre, por favor, ayúdenos siempre a cada uno de nosotros, Señor. En especial a sus siervos evangelistas, seminaristas, en pueblo general, Señor, que usted tiene delante de usted, Señor. Así también aquellos hermanos, Señor, que escucharon por primera vez. Por favor, Señor, usted pues trabaje con ellos, Señor. Usted, como dice, Señor, yo soy la vid y mi Padre es el labrador. Usted puede, Señor, porque nosotros somos tus obras, Señor. Por eso solo usted puede. Usted es el amo y Señor de nosotros, Padre Santo. Como anoche, Señor, nos compartió su siervo, Señor, de verdad, Señor. Aquel corazón era ese, Señor, lleno de odio, rencor, ira, eso nomás era, Señor. Y usted, Señor, nació, Señor, y limpió todo ese lugar, Padre Santo. De eso podemos estar tan agradecidos, Señor. Y hoy también queremos escuchar su palabra, Señor. Muchas gracias, bendito Dios. Así le pedimos, y así también los hermanos que están en camino, Señor, por favor, usted nomás puede ayudarles, Señor, para que así puedan escuchar a ellos, Señor. Gracias, bendito Dios Todopoderoso, por todo esto, Señor. Gracias, Señor mío. Así oramos y así se lo agradecemos, Señor, en el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Sí, esta mañana entre los hermanos que están presentes, quien desea compartir su testimonio. Y también, ¿no?, les invito, ayer en la noche teníamos las 10 mejores noticias, no sé si todos han calificado. ¿Todos calificaron? ¿Vieron las noticias que se hicieron a nivel internacional? Algunos sí, ¿no? Hoy también hemos puesto, por si acaso, en la parte de afuera, están las 10 mejores noticias a nivel internacional y las 10 mejores noticias a nivel nacional, ¿sí? También se les va a repartir un ticket. Si ustedes quieren hacer su voto, qué noticia les ha gustado más, pueden dar su apoyo. Amén, hermanos. Eso, sí. Entonces, a través de estas noticias también podemos saber, ¿no?, cómo Dios nos ha permitido avanzar, ¿sí? Esta mañana, ¿quién desea compartir su testimonio? Adelante, hermana. Buenos días a toda la iglesia. Me ayudan con la lectura bíblica, Mateo 22, 22, desde el 2. El reino de los cielos es semejante a un rey que hizo fiesta de bodas a su hijo y envió a sus siervos a llamar a convidar a los convidados a las bodas, mas estos no quisieron venir. Bueno, en este tiempo hemos pasado un tiempo muy hermoso anoche, ¿no?, los que participamos. También la iglesia nos impulsa, ¿no? Siempre nos dice, inviten a sus amigos, vecinos, que vengan, que escuchen, así. Y así también, ¿no?, como obedeciendo a esa palabra, invito, ¿no?, a mi familia, a mis hermanas, nosotros somos 6 hermanos, les llamo, vengan, va a haber cena, les voy a invitar, van a pasar un momento muy bonito, así. Compañeros de trabajo también, ¿no?, invitándoles, yo les invito así a compañeras, así. Y en su mayoría nadie quería. Nadie dice, no, dicen, una dice, no, que tengo que viajar, que no voy a estar, que tengo un acontecimiento. Mi hermana así también me dice así, ¿no? Nosotros habíamos comprado como 12 fichas al principio, no comprado directo, sino habíamos reservado a nuestro diácono como 12 fichas, ¿no? Y nosotros, entre nosotros contando, decíamos, somos 5 seguros vamos a ir. ¿Y ahora qué hacemos? Tenemos... ¿Qué vamos a hacer con estas fichas? No quieren venir, les hemos invitado, llamado por teléfono, no quieren, todos están en sus afanes. Y me preocupa también, ¿no? Y entonces, ¿qué hacer así? También invité a un señor que conocemos, él ya es mayorcito, de mi prima, su tío. Entonces, con ellos siempre nos comunicamos así, muchas veces también les invitamos a ellos y no viene, sí, dice. Y entonces, lo último, también le invitamos, ¿no? Y a él mismo, y ya voy a venir, dice. Entonces él seguramente se comunicó con mi prima, ¿no? Le dijo, mi prima está en Alemania, me ha invitado la señora Lourdes, así. Entonces, urgente me llama mi prima. Ellos son gnósticos, ¿ya? Tienen otras creencias. Y entonces me increpó, ¿no? Me ha reñido, que por qué le invitas a mi tío, que por qué tú le quieres llevar a tu religión, así. Me ha reñido, ¿no? Pero yo también le dije, no, pero vos no hables por tu tío, él, si él quiere venir, bien, es voluntad de él, así. No hables por él, así también yo le dije. Y así, más cosas me dijo, ¿no? Ustedes quieren meterle cosas a mi tío, él no es así, nosotros somos de otra religión, así me riñó, ¿no? Feo. Y me puse muy mal esa mañana, ¿no? Estábamos con las fichas. Karen también me llamó, mamá, yo necesito 3 fichas. Allá hasta allá se fueron las 3 fichas ahí. Y ahora las otras fichas, ¿qué hacemos? Vamos a tenernos que llevar las comidas, ¿qué vamos a hacer? Así estábamos, ¿no? ¿Qué hacemos? Yo estaba muy mal ya en la mañana ayer. ¿A quiénes más? Y ya hemos dicho a todos los que conocemos, no quieren venir, Peter, no quieren. Así. Y entonces también el Señor me confirmó que iba a venir, voy a venir a la reunión, también me dijo. Después ya, ni modo, nos vamos a tener que nomás llevar los platos, no sé, a alguien vamos a tener que dar, así. Entonces ya, llamé también a una de mis cuñadas, ¿no? Seguramente también ella va a decir que no, como su esposo está enfermo, va a decir, no, yo también, no puedo, así ya me he acostumbrado, no puedo, todo el mundo no puede. Y después me dice, sí, voy a venir, así, con su hija vinieron, ¿no? Ya, ahí las 2 fichas ya se completó. Entonces estábamos ya están todos, van a venir así. Es más, hemos tenido que comprar también ya, como 4 fichas también ya vinieron, ya vino mi hija, vino mi cuñada con su hija, Karen también que invitó a otras compañeras de estudio ya. Entonces ya pues estábamos ya contentos, ¿no? Podemos ver que Dios no es como yo quiero, ¿no? Dios ya tiene a sus elegidos, ya son los que vinieron a las bodas, son dignos, así. Así hablamos también con mi esposo, estamos muy contentos. Ayer vinieron también mi familia, a las personas que no pensé que iban a venir, vinieron. Pasamos un momento muy felices, se fueron también ellos contentos. Muchas gracias, solamente eso quería compartir. Sí, muchas gracias a la hermana. ¿Quién más desea compartir su testimonio antes de pasar al tiempo de las presentaciones? ¿Quién más quiere compartir su testimonio esta mañana? No hay. Sí. Entonces vamos a pasar a las presentaciones y vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza, ¿sí? Nos van a cantar 2 alabanzas y también, ¿no? Por la gracia de Dios, Dios nos ha permitido, ¿sí? Este tiempo realizar, ¿no? La cena navideña. Todos han invitado a sus familiares, aprovecharon. Sí, de verdad, ¿no? Dios nos permite este tiempo tan precioso para compartir el Evangelio. Y de verdad este año, ¿no? Dios nos ha permitido muchas actividades aquí en la iglesia, ¿sí? Tal vez no hemos participado de todas, pero aún así hemos hallado la gracia para escuchar la palabra del Señor. Amén. Amén, sí. Y también invitamos a los hermanos que están, ¿no? Escuchando la transmisión a través de las redes sociales o también a través de Jerusalén Radio en Bolivia, ¿sí? Entonces los hermanos que están conectados, les invitamos a que visiten la iglesia. Aquí dentro de la iglesia también vamos a juntos a compartir y escuchar sus testimonios, ¿sí, hermanos? Amén. Y de verdad estamos muy agradecidos. Entonces vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos van a cantar 2 alabanzas. Una alabanza es Tú eres la luz, y la segunda alabanza, Bendito eres. Amén. Entonces, falta, así. Así, hermanos. También quiero invitarles, ¿sí? Este año, por la gracia de Dios, Dios nos permite, ¿no?, las diferentes actividades en las diferentes áreas, ¿sí? Van a salir convocatorias, ¿no?, también para los niños, área de IYF, área de IMEI, también área de oficina y otras más. Entonces les invito a todos los hermanos a que se conecten, ¿sí?, con la iglesia para también participar de las diferentes actividades y programas que la iglesia prepara. También esta noche, ¿no?, por la gracia de Dios, o esta tarde también, ¿no?, vamos a tener la reunión y juntos participar. Después del culto, también por si acaso vamos a tener reunión por zonas, por si acaso, sí, les quiero comunicar esa parte. Entonces pueden ir coordinando con su guía también cómo trabajar de manera conjunta. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Sí, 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 sí. Sí, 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 sí. Hola, sí, 1, 2, 3. Hola, sí. Hola, sí. Hola, sí, sí. La luz de mis mañanas, agua de manantial que calma mi sed, pan que sacia el hambre de mi alma, manto que cubre a todo mi ser. Tú eres la luz de mi amanecer, agua de manantial que limpia mi ser. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. La luz de mis mañanas, agua de manantial que calma mi sed, aunque sacie el hambre de mi alma, manto que cubre a todo mi ser. Tú eres la luz de mi amanecer, agua de manantial que limpia mi ser. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Sí, hermanos, muchos de ustedes ya deben conocer estas alabanzas, ¿no?, que estamos cantando. Realmente tiene mucho significado, ¿no?, para nosotros. Durante todo este tiempo también que lleva el grupo así, con los integrantes, muchas cosas pasamos, ¿no? Y siempre agradecidos a Dios porque Él nos ha cuidado, ¿no?, aún en los momentos más difíciles. Y yo sé que Él siempre va a estar delante y detrás de nosotros, guardando y cuidando y empujándonos también para seguir sirviendo al Señor. Amén. Esta otra alabanza que dice: bendito eres. Bendito sea el Señor, alabado en las alturas y en el último confín de la tierra. Amén. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Mi Señor. cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy, libre soy, libre soy. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Mi Jesús. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Mi Señor. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy, libre soy, libre soy. Muchas gracias al Grupo Canto de Esperanza. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos. ¿Les gustó la alabanza, hermanos? Amén. De verdad, a través de la música, Dios abre nuestro corazón, ¿sí? Y por la gracia de Dios, ¿no? Dios nos permite tener al grupo y al coro Nueva Alegría también. Y entre los hermanos, ¿no les gustaría cantar? ¿Sí? ¿O tiene miedo? Les invito, hermanos, ¿sí?, a que se unan al grupo o al coro Nueva Alegría, ¿sí? Pueden coordinar con las hermanas, con la encargada, y yo pienso que Dios va a dar el talento y el don. Amén, hermanos. Y este año, por la gracia de Dios, ¿no? Hemos visto cómo Dios nos ha ayudado en muchas actividades. Y también, ¿no? Y quiero agradecer al Señor, ¿no? Porque este año, ¿no? A través de su siervo, hemos visto, ¿no? Cómo Dios ha trabajado a través también de Jerusalén Radio, la radio, ¿sí? Donde constantemente se está anunciando el Evangelio y también a través del canal Cristo TV. No sé si los hermanos se conectan este tiempo, pero el pastor Oxupar, sí, está compartiendo los estudios bíblicos continuamente, ¿sí? Y quiero también que los hermanos inviten, ¿sí?, a sus familiares para que escuchen, ¿sí? A través de este medio, muchos hermanos van a recibir la salvación. Amén, hermanos. Y bueno, también ahora se viene el campamento mundial. ¿Aquí todos los hermanos se han inscrito al campamento mundial? ¿O falta todavía? Si no se han inscrito, hermanos, al final del culto les invito, ¿sí?, a que se inscriban. También ya están los volantes, ¿sí?, a disposición para invitar al campamento mundial o al CLF también allá en Lima, Perú. Amén, hermanos. Entonces esta mañana vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos van a cantar dos alabanzas, el himno número 76, Al mundo paz nació Jesús, y el tambolilero. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Sí, muchas gracias al Coro Nueva Alegría. Esta mañana, hermanos, vamos a abrir nuestro corazón para escuchar la palabra de Dios. Amén. Vamos a invitar a su siervo, Pastor Andrés Lim. Adelante, pastor. Buenos días, hermanas y hermanos. Chermanteja Leñaniva, San Lucas, capítulo 2, Uclit. San Lucas libruta ñawrisunchis. Tukuychu tarinkichis San Lucas libruta Skype chiqllaynin hukman pacha ñawrisaq. Haqay diapi kasqanin huk edicto nisqa chay Augusto Cesar ladumanta kay mundo enteropi empadronakunankupaq kaypi ruwakusqa censo nisqa chay Sirenio nisqa llaqtapi chanta risqanku q'altunku chay empadron chay qelqachikunankupaq sapa huk llaqtankuman chay chanta wicharisqanku Galileaman chay llaqtas Nazaret Judeamanpis chay Davidpaq llaqtan chayman chay Mariawan Josewanpis paykunapis empadronachikunanku karqan chaypi kasaqtinku paykuna hunt'akusqa chay nacichikunan karqa wawan chay chanta wawan nacichikusqa chay primer wawan chanta huk pañaleswan churaytawan churayusqa pesebrepi chaypitaq mesón ima kasqa chaykama ñawrinchis q'aya Navidad tukuypis q'aya visitaspa kankichis familiaykichista viajaspapis kaymanta viajaspa kanku kunan tutari noche buena nisqa ichari noqanchisri qayna noche buena nisqata ruwarqanchis qayna tutaña askha regalosta hap'ispa kankichis askhas chay preocupakusarqa chay preocupakuspa kasarqani chanta chaypi hermanos kasarqanku kusisqas chanta chamullarqankutaq familiayku invitados chanta askha runas felicitaspa kan chay fiestata ruwaspa kan kay Navidad niqta kay Navidad imataq niyta munan Navidad Jesús hamuspa kay mundoman pay nacikusqa kay San Lucaspi parlawanchis pesebrepi nacikusqanta Jesusri allinta munan sunqunchispi nacikuyta chay niyta munan chay Navidad chay chiqanmanta chay Navidad ima niy munan mana pesebre ari Jesucristo nacikurqa pesebrepi pero chay niyta munan sunqunchispi nacikuyta munan chay pesebrellapiraq kasaqtin ni pipis chaypi qhipakuy munanmanchu nitaq kay imaraykuchus chay lugar chay q'apanpis imapis entonces ma gustanmanchu chanta nacikuqtinku askha pastores chayamusqanku alabaj glorificaj chanta chay magospis chay qorita ima apasqanku allin k'acha kayta incenso nisqatawan mirra nisqatawan chanta chayman chay pesebre chay lugarpi nacikusqanman askha tukuy ladomanta risqanku chaypi kasqa huk fiesta hina chay noqanchispa niyta munan sunqunchis chay pesebre hina Mana gustawanchu imaraykuchus as ch'ajwapis imapis kan familianchiswanpis, pero chay Jesus yaykusparí cambiay qallarin tukuy chay seminarios nejpi chaynejtapis uj tiyan uj joven chay seminariopi kaspa iskay grupos tiyan seminaristas casados warmisniyoj wawasniyoj saqespa tukuy kawsayninta yaykuspa karqanku chay seminarioman chayanta chay rocaman chayman chay q'oñichispa ajina as lento kaspa chanta astawan aguantan chanta chay casadospis allin chay chanta chay jovencitosrí allin kallpayoj kaspa kanku chantapis atiyninku aswan chhalla chay iskay grupos tiyan seminariopi casarasqaña kajkunari allin chay wasiychispi tiyan foco chay wakin focos parpadean ajinallatataj chay casados kaspa mana as entiendey atinchu chay rato allin tardan entiendenanpaj pero kay jóvenes kaspari actividadespi takinkupis danzatapis ruwanku chay seminariopiri astawan chayrayku iglesia jovenesta utilizan imaraykuchus askha actividades tiyan eventos chayrayku cuerpontapis doblaspa jina jóvenes aswan viajaspapis waj llajtasmanpis chayrayku casadosrí siempre qhepakunku iglesiapi pichaspa pasillostapis bañostapis chay casados kasparí manapis kapunman jina talento pero uj rocapis kanman jina as allinllawan rispa rin chayrayku chay casarakojkuna chay casados seminariospi allin importante chanta jovenesrí chay allin ratito imatapis jap'eqanku pero chanta kutiqanku allin rato kay mundoman chayrayku noqaypata tiyan talento habilidad chayrayku mundo ukhupi atini noqa ruwayta nispa. Chaypi chay seminariopi kaspa jap'eqarqanku chay seminariota hermanos imaraykuchus allin jovencitos tiyan chanta seminarioman yaykuspa chay askha seminarioman yaykuspa karqanku 50 jina casadosri karqanku 6 qanchis tawa casados noqaypata karqa noqa soltero karqani tawa casados karqanku chanta tukuy karqanku solteros chanta chaypi pasasarqa chay uj día testificaspa karqayku pastorpaj ñawpajninpi pastor mana sina mana chay noqa kani uj manzana jina chay manzana mana sirvinñachu ajina contagiaspa kani wajkunatapis mana gustawanchu leeyta Bibliata ñawriyta nitaj noqa munani disfrutayta qolqe ganayta ajinata parlaspa karqanku chanta chay seminariopi kasaspa noqa tomasaspa cervezata chanta testificaspa chanta pay chay ñanta saqey munasqa chayrayku pay parlasarqa imaynatachus seminariopi iglesiapi ruwasarqanku chayta chay tutapiri noqa mensajeta apachisarqani tutapi uj hermanaman ajina chay chanta pay piensasqasis jina pastor orqhowanqa kay seminariomanta chayta piensarikuspa chanta tukuy. Chay kawsasaspa chay seminariopi pay parlasqa. Manasina ñanniychu kay kaspa hinan pastor nispa pay ajinata pay willa ajinata noqa piensarqani imaynatataq uj hermanawan mensajeanman iglesiamanta nispa imaynatataq cervezata toman pero noqayku deseaykupis ujyayta chay cervezata pero mana payri imaynatataq ajinata ruwanman nispa piensarqayku qhawaq kayku payta chay cuerpo ukhunmantasina lluqsispa allin allin imaynatataq jina testimonionta ninman pastorman nispa ajina noqayku ajinata qhawaq kayku payta allin aycha cuerpopi kawsaq jina chanta noqayku piensaspa karqayku pastor uyarispa chanta imatataq kutichisqa chayta uyarispa pastor nis kutichisqa uj hinatataq noqayku piensasqaykumanta qan kanki uj jatun siervo Dios tataqta nispa imaynatataq ajinata kawsaspa chay pero pastor nin allin jatun siervo Dios tataqta qan kanki nin mana mensajeananchik tiyan uj warmiwanpis nitaq tomananchik tiyan ujyananchik tiyan cerveza ñawirinan tiyan Bibliata temprano manta rich'arispa leenan ñawirinan tiyan Bibliata ajinata noqayku piensaq kayku pero qankuna uyarispa ima niwaqchiktaq imaynatataq pay siervon jatun Dios tataqta kanman nispa noqayku piensaq kayku pastorri sajra Satanás yachan qankuna kay seminariopi entrenamientota jap'irqankichis entonces qankuna kankichis jatun siervo Dios tataqta askha runas miles de runas salvakunqanku imaraykuchus qankuna predicankichis evangeliota qannejta askha runas salvacionta jap'iqanqanku pero Satanás imatataq munan ladunyachiyta engañaspa chay deseos qospa urqhuy munan iglesiamanta noqayku uyarispa chanta ajinachu kanman pay jatun siervochu kanman nispa ajinata qhawaq kayku chay compañeroykuta chanta ujyaspa cervezata chanta mensajeaspa warmi uj hermanawan noqaykuri piensaspa karqayku ujinamantataq pero pastorri kutichisqa ama lluqsiychu qan lluqsinki seminariomanta chay mana atinkichu jatun siervon kay Dios tataqta Dios tata qanta jatun siervota pay apayachasonqa noqaykupi chay seminarista ukhupi allin mana kusachu yuyayniyku karqa pero pastorri chay fue nejta pay qhipakurqa chayta uyarispa chay pastormanta entonces noqa noqa kaypi kawsasaq nispa pero chay sunquypi deseo tiyan lluqsipunaypaq ari walejlla chanta qhipakusqa kunankama qhipakun chay kunankama qhipakuspa kan pay misionero kunan chanta pay pastor imaynatachá nerqa kunan pay predicaspa kawsan tukuy llaqtasman pastor imaynatas nisqanta askha runasman predican gustan imaraykuchus waj llaqtasman rinku predicaj rin chanta pitaq ima palabrataq junt'akun chay palabran siervojta noqayku piensaq kayku ujinamantataq pero siervo piensan ujinata noqayku piensaq kayku allin aycha cuerpopi kawsaq imaynatataq jina kanman chanta pay mana kasu ruwanchu seminariopi puñun mana uyarikunchu chay delegado parlajtinpis contranpi sayarin maqanakun chayrayku imaynatataq pay noqaykupis ajinata kanman noqaykupi piensaq kayku uj manzana noqayku piensaq kayku uj manzana ajina q'etasqa chayta wich'una ajinata piensaq kayku pero pastor pasaspa uj watastawan kunan siervon Dios tataqta misionero kunan chay palabra junt'akun askha runasman viajaspa waj llaqtasman predicaspa kunan kasan askhasta evangeliota jap'iqasanku kunan noqanchis rikhunchis jina qayna Askhas hermanos invitasqanku uyarisqanku chay San Lucas iskaypi imaynatachus Israel jaqay tiempopi Roma conquistasqa tukuy mundota Israeltapis Israelpis chaypi chanta kasarqa chay empadronamiento nisqa chay chayman qelqachikunanku karqa rinanku karqa llaqtankuman sapa llaqtankupi paykuna qelqachikunanku tiyan chayrayku chay Josewan Mariawan chay tiempopi Maria unquq kasarqa chay panzanpi kasarqa Jesús wisanpi chanta chay Belenman rispa chay Josewan Belén chay llaqtan Davidmanta ajina qelqasqa kashan kay Bibliapi chanta pay uj viajemanta chayasaspa descansayta munarqa chanta kay Maria unquq kasaspa chanta mask'aspa mask'aspa mana karqachu uj maymanchus samarikunankupaq chayana qankuna rikunkichis chay coro graciasta chaypi mask'an mana karqachu uj cuarto hina chayanankupaq chanta José imatataq ruwan ari punkusta takayuspa tukuypis munarqanku chay visitaspa chay llaqtas chanta ruwanan tiyan chay cuartos niqta junt'as kasarqanku imaraykuchus runas chaypi kawsakurqanku chanta warmin Maria chanta jamunña ya unquytaña munarqa chayrayku nanasarqa chanta Josenta ancha preocupakusarqa chanta tijuspa hina takayurqa chay dueño chay alojamiento chay hospedajemanta permitinchu manachu chay último dueño imatataq nin José rogarikurqa ya wich'un ichari mana kanchu kaypi kampun nispa kutichin chayrayku kaypi qelqasqa kashan chay qanchispi chijllaynin qanchispi chayrayku José Mariawan mana kasqachu nin tukuy junt'a kasqa nin chay uj lugarlla kasqa mayqentaq karqa chay lugar pesebre nisqa chaypi nacikusqa chay parlarispa sonqonchis sonqonchis niyta munan pesebre nisqa ajina ch'ichi sonqonchis qankuna riqsinkichischu chay pesebreta maypitaq kan chay pesebres nisqa chay pichaspapis chay pesebreta llimphuchu kanman chay pichaspa llimphuchaspa chanta uj uywakuna watiqmanta chay ch'ichichaspa kanku allin ch'ichi tukupullantaq noqanchispis kikillantataq watiqmanta ninchis mana cerveza tomasaqchu ama chay maldad ruwasaqchu noqa cambiay munani cambiay atinchik tiempowan pasaqtin watiqmanta watiqmanta chay lugar intentaspa mana kapuwanqachu chay deseo mana ruwasaqchu chay maldadta tiempo pasan watiqmanta watiqmanta chay lugar sutin imata sutin chay sonqonchis niyta munan imaynataq sutin hermanos maskha kutitataq qankuna intentarqankichis cambiayta atinkichischu chay lugar pesebre ni pipis munanchu imaraykuchus ch'ichi mana ascosachu chayrayku intentasqanku mejorayta cambiayta pero chaypi Jesucristo nacikusqa kay Bibliata ñawrispa qayna parlarinllanchistaq kasqa iskay wasis Saulpatawan Davidpatawan chay wasin Saulpata allin debilitan nin asphirikusan hina Davidpata wasinri allin sumaq ruwasqa imaraykutaq ajina mana kikinchu kanman chay iskay wasis noqanchispa kawsayninchikpis kikillantaq wakin hermanos debilitakunku wakin hermanosri tuqruchakunku fuerte ruwakunku Bibliaman hina imaraykutaq chay iskay wasis hina iskay clase kan chay wasin Saulpata mana Dios tatata tapurikunchik Jehovata mana kasunchu chay wasinmanta Davidmantari ari tapurikun chanta tapurikusqanmanta Dios tata guiaspa o kasuta ruwan. Kasukun. Allin chay makikinchu. Qankuna imaynataj kankichis, ima wasitaj kankichis, ima kawsaytataj qankuna apankichis, wasin Saulmantachu o Davidmantachu? Imaraykutaj chay wasin Saulmanta debilitakun? Pay wañupusqa, tukuy familian fracasasqa, allin wañusqankupis tukuy familian chay descendencianpis debilitakusqanku, fracasasqanku. Pero wasin Davidmantari chay descendiente ujinataj karqa, astawan fortalecesqa, chay diferencia kasqa, chay wasin Davidmanta. Chanta tapurikusqa, chanta Dios tata guiaspa pay kasuswasqa. Chanta Saulri wasinpi man ni ruwanchu ni kasutapis ruwanchu. Ya chay kawsayniykichis imaynataq kasan, hermanos? Chay qankuna ima wasistaq kankichis? Ima wasistaq kankichis? Allin peligroso nin. Imaynatataq ajinata parlay atinkichis? Saúl imaniytataq munan? Debilitan, fracasan, sufren, tukuy imatapis pierden. Chanta Davidpata wasin ujinataq chaymanta qayna parlaspa karqanchis. Ñawirispa kay Bibliata, hermanos, lluqsin uj partepi, qhawarisunchis San Juan iskaypi, San Juan iskaypi ñawirisunchis, noqa ñawirisaq. Chay chijllaynin tawata. Jesús nisqa, imataq tiyapusunki qan noqa warmi, manaraqchu hamun horay. Imaraykuchus invitaspa kasqa Jesusta chanta mamantapis chay discipulosnintapis chay boda de Canaán nisqa. Chay boda de Canaán nisqata chayta uyarinkichikchu? Chaypi kasarqa chanta chas problema kasqa faltasqa chay vino. Chanta chay maman María parlasqa Jesús kaypi tiyan uj problema uj situación tiyapuwanchis. Mana tiyapuwanchischu aswan vino runas munankupis tiyan fiesta. Chanta Jesús uyarispa imaynatataq kutichisqa mamanta warmi imataq tiyapusunki noqapaj. Chanta nisqa manaraj horay chamunchu. Ajinata parlaspa niyta munan mana llank'ay atinichu, mana atinichu ruwayta chay obrasta, chay kamachiykunasta manaraj chamunchu noqaman. Mana chayrayku llank'ay atinichu, mana atinichu imatapis ruwayta allinta. Chayrayku Jesús pata manachu tiyan podernin atiynin, ari atin Jesús pata tiyan atiynin. Pero imaraykutaq kaypi Jesús nin mamanta manaraj chamunchu horay, manaraj solucionay atinichu, imarayku? Ichari ma yachanchischu ichari Jesús imaraykus ajina parlasqanta. Mayk'ajtaj nin Dios tata chay situación allin difícil ma atikunchu ajinalla tiyakun qankuna imatas ruwawajchis. Hermanos, situaciones allin difícil ma atikunchu ajinalla kay fracasay waqay. Ajinata Dios tata kutichisunkichis imatataq ruwawajchis. Dios tata ma atikunchu. Imatataq qankuna ruway atinkichisman? Tal vez llakikuypi mana kanchu esperanza chanta kaypiri. Chay Jesús rechazaspa ari mana chamunchu horay mana ruway atinichu nimatas ruway atinichu. Chanta maman uyarispa imatataq kutichisqa ñawirisunchis chay chijllaynin phisqapi. Tukuy atinchis ñawiriyta uj iskay kinsa. Maman nisqa picha sirvejkuna ruwaychis imatacha kamachisqanta. Chayrayku chay maman Jesuspata Jesús rechazasqa Jesús nirqa ma atikunchu mana atinichu ruwayta. Imaraykuchus mana chamurajchu chay horay nispa. Chanta maman uyarispa, Señor Jesús nispa, qanma atinki chay ni modo fracasasqayku nispa. Chanta tiyasqayku ajina llakiypipis mana esperanza kapuwanchik. Chanta kutirisqa chay maman, imatataq maman kutichisqa chanta wajasqa chanta jamuychis kayman siervos, chanta kayman uyariy sumajta, uyariy sumajta Jesusmanta kaypi nisan nisqa picha sirvisqanku chayta chay tukuy imatapis ruwasqaykichista ruwaychis. Chanta kay María, chay Jesús Mariamanta nisqa siervos ruwaychis tukuy imata chaninkichis chayta. Imaraykuchus María creespa Jesuspi ruway atin, pero imaraykutaq rechazaspa mana entiende atinichu, pero Jesús atin ruwayta. Chayta uyarispa mayqen palabratapis chay lluqsispa siminmanta ruway atin. Chayrayku wajasqa ya jamuy siervos uyariychis sumaqta. Imaynatataq uyarinanku tiyan? Imaynatataq uyarinanku tiyan? Chay imatacha munanki chayllatachu uyarinkichis? Chay ñawirispa uj palabrata tukuy imatacha ninkichis chay q'altunta q'altunta mana noqallamanchu, mana noqa munanichu noqa palabrallayta uyariyta q'alitunta nin. Chayrayku tal vez Jesús rechazarqa uj palabrata mana allinchu kaspa nerqa. Chanta pero uyarinanchis tiyan ichari hermanos ajinata nisan. Chayrayku siervos uyarispa chanta junt'ankichis chay yakuychista qankunapis atinkichis junt'ayta yakuta junt'achiyta qankunapis atinkichis junt'achiyta yakuta ari chay grifuman apamuspa chayta ruway atinkichis. Chay chanta junt'achisqaykimanta imanintaq Jesús apaychis chay maestra sala nisqaman chay qorinapaj achayas ujinata imaraykuchus chay maestra sala nisqapi chay suyaspa kanku vinuta chanta apaspa chay yakuta chay imaynatataq siervosta tratanqa tal vez menosprecianqa exhortanqa ichari piensan pay borracho kasqayta kunan yakuwan vinuwan ujinataq kanku nispa ari. Pero kay siervos imatataq jap'iqasqanku Mariamanta su mama Mariamanta mana palabrallantachu uyarin mana imatacha noqa munani chayllatachu uyarini q'altunta imatataq uyarin q'altunta tukuy imata tukuy palabrata qan nispa uyarinaykichispaq. Chayrayku siervos obedecespa kanku. Chanta noqa yakuta apasaqchis tukuypis exhortawanqanku chikoteawanqanku nispa. Imanas kanqa chanta María nisqa ima nisqataq ruway tukuy imatacha kamachisqayta. Chayrayku Jesús mana chamurajchu horay ma atinichu. Pero paykuna chay fue nejta paykuna chay siervosmanta imatataq rikusqa San Juan iskaypi chijllaynin 11pi kay ñawpajmanta pacha chay señales ruwasaspa chay Jesús ruwasqa Cana de Galilea nisqapi chanta manifestakusqa chay gloria chaypi manifestakusqa chay milagro chanta ñawpajmanta Jesús ima nisqataq manaraj horay chamunchu mana atinichu llank'ayta nisqa ma atinchischu manifestayta chay obrata. Chay kay kawsayninchispipis rikusunchis hermanos kay kawsayninchispis rikunchis chay kay kikinpi chay boda de Cana nisqapi chaypi nin Jesús mana atinichu mana horay chamurajchu ma llank'ay atinichu Jesús ma atinchu llank'ayta waqasaj nispa chanta noqa waqasaj ima qankuna imaynatataq ruwawaqchis Chanta kay María pay mana chamunrajchu kay horay, manaraj kay horay chamunraj chayrayku chay fuenajta ruwanay tiyan imatachá kamachisqankuta chay ajinata kamachiyninta uyarisasqa chay obranta Jesuspata chay manifestakusqa qhawarisqa chay milagrota. Ya kunan qhawarishanchis waj librota San Lucas libropi, San Marcos libropi, San Marcos suqtapi, suqta San Marcos suqtapi. San Marcos suqtapi chay ujmantapacha ñawirisaq. Chaymanta lluqsisqa Jesús jamusqa wasinman chanta qatiqasqanku nin chay discipulosnin chanta chayamuspa chay reposo nisqa yachachiy qallarisqa chay sinagogapi chanta uyarispa payta admirasqanku nisqanku maymantataq tiyapun kay cosasnin ima sabiduriataq kay kan chay qosqan kay milagrosta chay makisninmanta ruwasqanku. Chijllaynin kinsa. Manachu kay kay carpintero wawan Mariajta, hermanon Jacobojta, chay Josepata, Judaspata y Simón nisqamanta? Manachu kaypi kashanku qankunawan hermanasninpis? Chanta ch'ajwarakusqanku paymanta. Kaypi Jesús kutichimusqa. Chanta jamusqa nin. Chanta chaypi sinagogapi Jesús watejmanta predicay qallarisqa chay milagrostapis ruwasqa chanta runas uyarispa allinta admirakusqanku nispa. Chanta pitaq pay maymantataq chay sabiduriata jap'eqasqa chanta imaynatachus ruwanman kay milagrosta ajinata admirasqanku payta ichari hermanos ajinata Bibliapi qhelqasqa kashan ari uj partepi kay admirankuman kay imaynatataq ruwanman chay milagrosta imaraykutaq chanta paykuna jap'eqasqanku admirakusqanku chay kinsa ñawirispa kaypi nin carpintero kaypi chay hermanasnin kashan noqanchiswan imatataq parlashan hermanos? Imatataq niyta munan paykuna? Jesús wawan pejtataq wawan carpinterojta chay wawan carpinterojta chay hermano Jacobo, José, Judá, Simón chayta riqsinchis noqanchis imarayku chay hermanosnin imaraykuchus papasun José María mana nacikusqachu paykunamanta Jesusllachu askha wawasnin tiyan qankuna jina wakinkuna qankunamanta uj tiyapusunkichis Josewan Mariawan chanta chayman chamuspa tukuy imaynatataq milagros ruway paypata chay wawanku verdadero pay wawan kasqa carpinterojta pejtaq wawantaq Josepata papasun José kasqa carpintero chanta rikunkuchu manachu rikuy atinku chay Simón Judá noqanchiswan kashan nispa purispa karqayku chanta hermanosninpis kashan noqaykuwan chanta imatataq ruwasqanku ch'ajwasqanku Jesusman alejakuy qallarisqanku Jesusmanta ima niytataq munan chay hermanos? Entiende atinkichis chayta uj grupo chay qhawarisqa imaynatataq chayta ruwanman admirakusqanku. Chay waj runas imaynatataj qhawanku Jesusta? Uj runata jina, uj runa mas imaraykuchus chay wawan carpinterojta chanta tiyapun kay hermanosnin kasan noqaykuwan noqanchiswan chayrayku paykuna risqanku lugaresninman. Chay aswan cosa importante. Chay phisqapi parlasan qhawarisunchis mana ruway atisqankuchu chaypi. Jaqaypi kaypipis jaqaypi jaqaypi ichari ajnata jaqaypi imaniytataj munan chay allí nisqa chay parlasan ichari facilpis kanman jina chay chaytachu tapusani allí imaniytataj munan imaniytataj munan chay allí nisqa ya ñawirisunchis astawan entiendenanchispaj mana ruway atinichu Jesús ma atinchu ruwayta nimata chaypi chay Jesús chay llajtapi mana imatapis ruway atarqachu maypi chay allí nisqapi imataq chay allí nisqa explica willariwanchis imaynas mana chaypi ruway atisqachu ni mayqen milagrota chaypi maypitaq chay maypitaq chay Jesús uj humano uj aycha cuerpopi noqanchis jina kawsaj Jesús uj runa jina ma atinchu ruwayta ma atinchu solucionayta chanta atiniyta munan ali ali nispa chay ali imataq maypitaq qhepan Jesuspis noqanchis kikillanta mana atinchu ruwayta tukuy imatapis pay wawan uj carpinterojta hermanosnin fisicopi kawsaspa chanta chay uj runa ruway atinmanchu manachu ma atinchu ruwayta chay lugar ma atinchu chay milagrosta Jesús nin ya entiendey atinkichischu hermanos chay lugarpi chay allí nisqapi maypitaq chay maypitaq mana sino sumajtachu explicasani chay lugar imataq hermanos imataq chay maypi ari mana creenkuchu Jesuspi chay wawan kasqanta Dios Tatajta mana creenkuchu desconfiaspa kanku Jesuspis mana ruway atinchu con desconfiaspa chaypi Jesús ma atinchu ruwayta nimata ichari hermanos imaraykutaq ma ruway atinmanchu ni mayqen milagrota ruway atinchu ma atikunchu San Juan libropi iskaypi chay bodas de Cana nisqapi chaypi ujinataq chay ñawpaqpi chay Jesús mana chamunraqchu horay mamay nispa nisqa ajnata parlasqa Jesús pero Jesús man milagrota ruwaytawan manifestakusqa imaraykutaq manifestakusqa imaraykuchus maman creesqa Jesuspi chay maman Jesús rechazasqapis pero Jesús ruway atin pay wawan Dios Tatajta nispa chay problemata Jesús atin ruwayta sumajta allinta nispa chanta uyariy sumajta chanta imaynataq uyarisqa q'altunta tukuy imata nisqaykita chay tukuy palabraykita qan entiendeypis manapis chayrayku qanmanta convenceychu manachu aunque sumajpis manapis walejllachus manachus tukuy imata nisqaykita ruwaychis mayk'ajta ruwaychis milagrota jap'inkichis chayrayku San Juanpi iskaypi imanintaq manapis chamunchu chay horan Jesuspata chanta confiaspa chay fe nejta chay hora ruwakusqa Jesuspata chay obran chayrayku tukuy runas glorificaspa kasqanku chay milagros nejta. Chanta kay Marcos ujinataj 6-pi chanta jamusqa Jesús llajtanman ichari. Chanta uyarisqanku palabranta Jesuspata chanta uj grupo pitaq pay nispa tapurikusqanku imatataq sabidurían tiyapun maymantataq jap'in imaynatataq ruway atinman kay milagrosta chanta wakin runas paypata wawan carpinterojta uj carpinterota jina imaynatataq pay ruwan uj carpintero uj hermano jina uj runa jina chay uj runa imaynatataq ruway atinman milagrosta nispa chanta runas menospreciaspa chanta Jesusta karunchaspa chayrayku kay phisqapi imanintaq hermanos ñawirisunchis uj kutitawan 1, 2, 3 imana ruway atisqachu chay allí nisqapi ni mayqen milagrota chay lugarpi Jesús mana ruway atisqachu ni mayqen milagrota nimatapis ruway atisqachu hermanos parlaspa kayku chay Saúl nisqa mana pay consultarqachu Jehovaman arí tiyapun habilidades paypis atin piensay atin ruwani sumajta nispa chay piensasqanta pay ruwan mana tapurispa nitaq uyarinchu chayrayku debilitakuspa kan chay wasin chay wasinpi Davidpatari chay trabajo llank'anamanta Davidmanta imataq karqa apamunanta imatataq apamunanta tiyan arcamanta imaraykuchus pay yuyarikusqa chay tiempo Saulpata Saúl mana tapurikusqachu Jehovaman chayrayku pay fracasasqataq wañusqataq chayrayku chanta chay arcan Dios tatajta apamusaq wasinman noqa tapurikusaq chanta noqa jap'iqasaq chay guianta chay ujinataq ichari iskay reyes diferentes Israelpi kaypipis kikillantaq San Juan iskaypi Jesús rechazarqapis mana chamunchu oray nispa pero maman María feyniyuq karqa imatataq ruwanqa Jesús imatataq ruwanqa ruwanqapuni chay solucionanqa yanapanqa arí solucionanqa chay milagrota ruwasqa chay San Marcos 6-pi imanintaq kikillantaq chay situacionllataq tiyan Jesús chaypi kasaspa munan llank'ayta pero kikillantaq chay llaqta imataq karqa chay imaynatataq llank'ana karqa Jesús pero imanintaq pay wawan carpinterojta noqanchis hinallataq paypis kikillantaq imatataq pay ruway atinman chay lugarpi Jesús ruway atinmanchu milagrota manachu hermanos ni mayqen milagrota ruway atinchu chayrayku Jesús kunan día ñawirispa Jesús nacikusqa chay pesebrepi kunan runas fiestata ruwanku chay nacimiento Jesuspata nispa pero chay nacimiento Jesuspata chay niyta munan cheqanmanta nacikunan tiyan maypi sonqonchispi hermanos chayrayku qayna tumpata compartispa kanchis maypitaq Jesús nacikun chay pesebrepiraj ch'ichipis karqa cambiaytas munarqa entendeytas chay jinamanta qankunapis intentarqanchischu imatataq qankuna intentankichis saqeytachu munankichis ujyanata cervezata viciotachu chay ujina uyayki kasqantachu chay caracterniykitachu mana noqa maqanakuyta munaniñachu pero lluqsillanpuni caracterniypis lluqsin arruinakun chayta munani cambiayta chay maldad nisqamanta mana noqa munanichu chayrayku intentaspa qankunapis ashkha kutita ichari Chaypi chay pesebrepi nacekusqa Jesús chay pesebrepi. Imaraykuchus noqanchis mana atinchischu nimatapis sumajta ruwayta, chayrayku noqanchis hap'iqananchis tiyan Jesusta. Imaraykuchus kay María hina imatachá noqa kamachisqayta chayta ruwanayki tiyan. Mana palabrallachu gustan, mana kaypipis iglesiapi noqayku ruwayku. Tukuy guiaspis kaqkuna qan aceptay atinkichischu imaynatachus pastor willa predicasunkichis chayta, gustasunkichis qankunaman. Hermanosmanri gustanchu? Mana. Mayk'ajtaj mana gustanchu? Gustan chayri aceptan. Aceptasaqchu manachu gustawajtin? Cuestan. Kaypipis palabran chaymanta nin kikillantaj. María nisqa ruway q'altunta. Mana k'achallatachu parlana. Imatataj parlasqa Jesús fariseosta? Chayta parlan, generación de víbora wawan sajrajta nispa parlarqa ichari askhata parlarqa palabrasta. Chayrayku runas uyarejtin palabranta sumaj bendecisqa kasqanta aceptaj. Pero pay parlajtin qankuna kankichis wawan diablojta, qankuna kankichis generación nisqa víboramanta katarimanta nispa. Qankuna yachanchischu carnetniykita? Chay Débora nisqa mayk'ajtaj nacekun? Chay niyta munan generación de víbora nisqa. Ima niyta munan? Dañan, llullakun, chanta destruyen, chanta chaypi parlasharqa Jesús. Chanta Jesús yaykuspa chay temploman, chay templopi imataj karqa? Chay cambistaspas ichari Jesús imatataj ruwasqa? Wich'usqa nin. Chantari ripuychis kaymanta, kaypi suwas kankichis nin. Ya riychis qankuna ladrones. Chay tukuy maldad kasqanmanta lluqsin. Allin malvado, allin chay Jesús parlajtin chay fariseosman generación katarismanta kankuchis chanta exhortaspa parlaspa chay fariseos phiñakusqa. Pitataq wañuchiymusqa? Jesusta. Chay guianta hap'iqaspa Karqa, hermanos. Uj siervo chaypi kasqa uj instrumento Señorpata. Chay uj warmi adúltera kasqa. Chanta deseos kasqa. Chaypipis Jesuspata palabran cambiasqa. Imaynatataq cambiasqa? Ñawpaqta imatataq apasqa chay warmi? Chay deseota, chay puñunanta waj warmiswan. Chay deseonta hap'iqaytawan chay palabranta Señor Jesucristota sonqonpi imaynatataq cambiasqa? Manachu ñawirinkichis San Juan pusaqta? Manachu uyarinkichis predicanta pastorpata imaynatachus cambiasqanta? Ari, chay deseon kananta imataq tiyapunkunan? Allin agradecimiento ichari? Chaypi tarinakusqa Jesuswan ichari? Chay Hechos libropi. Chayrayku pay limosnata mañasasqa chay unqusqa kaspa chanta Pedro y Juanwan kasasqanku tarinakuspa mana kapuwanchu qullqipis ni qoripis qonaypaq, pero noqaypa Jesuspaj sutinpi Jesús de Nazaretpi jatariychis chanta ima nisqankutaj jatarikusqanku. Chanta chay cojo kasarqa chanta chay yaykuspa jatarispa chantari rispa yupaspa alabaspa Dios tataman Señorman. Chay Señorllataj niraj tarinakusqastin Jesucristo chay limosnata mañasaspa chanta tarinakuytawan cambiasqachu manachu cambiasqa, hermanos. Kay paqarinpis noqanchis Jesús munan cambianan imaraykuchus chay sonqonchispi imaynatachá Señor Jesucristo nacikurqa pesebrepi pay noqanchispaj sonqonchispipis pay nacikuy munan. Pero mejoray atinchis ma atinchischu, pero chay ch'ichi sonqopi Jesucristo nacikuy munan. Qankunapis munankichischu Jesús nacikunanta sonqoykichispi? Munankichischu, hermanos? Ari, chay hap'iqana, hermanos, chay Zaqueo hina chay uj warmi adúltera hina. Chayrayku hap'iqanaysi, imaynatas hap'iqanaysi, hermanos? Chay maman Jesuspata parlan, imatataq parlasqa? Chay ruwanata tukuy noqa nisqa kamachisqayta mana uyarinallanchu tiyan palabrata uyarispa convienewanpis manapis, pero chayta uyarispa chay munanniyta hap'iqasqa chay sonqonchispi nacikun. Chanta Dios Tata Señor Jesucristo chay askha runas cambiaspa kikillantataq noqanchispata kawsayninchis cambiaspa chanta milagronta ruwanqa. Kaykama noqanchis compartinchis.